ATIA lo yama bon bini na un refineria operando. Entre otro beneficionan, esaki lo trece stabilidad den e gasto di haci negoshi pa loke ta e sector comercial. Presidente di organisacion comercial a conta nos e siman aki cu e rekisitonan cu ATIA ta considera necesario ta similar na loke gobierno ta pone riba mesa, entre otro un operacion duradero y limpi. Pero, na mes momento, si e suerte resulta diferente, mester pensa di biaha riba duna otro propósito economico na e area gran potencial aki caminda e refineria ta situa. Esaki ta e luna ku mester tende di e kompromiso operashonal definitivo di e petrolero Citgo pa ku e refineria pariba. ATIA komo organisashon ta yama bon bini na rehabilitashon di refineria. Bon, mi ta kere un reapertura di refineria lo trese ta kere na kuminsá un par di shen kupo di trabou direkto inmediatamente òf den un periodo mi ta kere ta lo papiando di por lo menos un aña pa 2 aña pa nan por refurbish lokual tin nan awoki. I mi ta kere lo por trese at least 900 pa 1000 i piko trabou di loke nos a komprondé for for di San Nicolas Business Association i di e kontratistanan mes di pariba ku bo sa bo lo por haya un spin-off effect di pari 100 pa 1000 kupo di trabou extra ku lo bin i ta hopi biaha esaki ta kupo di trabounan ku ta paga bon. Dus refineria ta konosí pa ta paga salarionan tiki mas haltu ku lo normal, pero ya ta un industria gigantesko tambe. Dus esei lo tin un spin-off effect mi ta kere direktamente pa e komunidat. Mi ta spera ku ainda tin hopi dje eks trahadónan ku por drenta i nos no lo mester bai trese hende djafó pa esaki. Dus esei ta algu ku nos ta hopi kouteloso ku esei tambe. E Organisashon di Industria i Komersio ta mira un refleho inmediato di apertura di refineria den nos ekonomia i pa e sektor komersial tambe. Komo bo sa, komersio ku nos último aña ta nos a karga e partinan ku kada bes ku bo sa ta hopi plaka a sali feka e gobièrnu refineria sera i ta nos a karga tur esei. P'esei hopi aña aki bo sa mester tin inkris den AZV, SVB, ta e komersio eksistente a karga. Entonces un reapertura di refineria por trese at least un alivio ku no lo tin subida pa e próksimo periodonan aki. Entonces nan kaba bo cost of doing business tambe porque no tin mas stabil ku esei. Pero ya, nos ta nos keda pendiente. Ultimo informashon ku nos ta haya ta ku e kombersashon ta bayendo bon na Houston i ku pa fin di luna lo tin un go ahead òf kasi sigur lo tin un go ahead. Pa ATIA esei lo ta, mi ta kere, òf pa komersio di Aruba esei lo ta un bon notisia. Mi ta kere ta hopi hende lo por haya empleo, hopi spin-off effect den ekonomia pa riba e brug i mi ta kere pa isla en general. Di biaha mester pone atenshon tambe pa e senario ku tin ku eksplorá den kaso eventual ku e deal no ta konkreto. Si esei no ta e kaso, si mi ta kere ora komo isla nos mester sinta huntu i determiná kiko ta bai ta e futuro dje refinaderia òf e tereno ei. Pa nos no keda den insertidumbre aki, nos a papia un rato awor, segun mi ta di tempu ku Lago a anunsiá ku nan lo sera na 84, promé ku 86, nos ta biba den insertidumbre ku si tin un refinaderia o no tin un refinaderia. Dus nos mester definí kin nos ta haci lugá ei, anto kon nos ta bai sigui bai dilanti. I pa nos no keda den limbo, so give or take segun mi nos tin atrobe nos ta haci 6 luna pa 8 luna ta warda riba reapertura. Anto mi no ta kere esei ta bon pa komersio ni pa gobièrnu tampoko, so bo ta kere expect ku bo ta un entrada ku por ta no ta bai bin i por ta ta i nos ta perde tempu pa develop e área pa algu otro, ta gewoon kere para. Dus mi ta kere esei ta algu ku nos lo mester bai papia seriamente riba dje atrobe. Nesesariamente si e petrolero Citgo no skohe pa operá e refineria, loke den momentonan aki di e negosiashon ta parse poko probabel, mester redestiná e área. ATIA tambe ta kere den esei. Kisa ta hopi planes tin ki pa haci e area o gobierno por haci diferente maneras. Por por sinta na mesa trobe, anto bay purba yega na un dialogo como ta bay sigui forward. Pero mi ta kere un area cu tin hopi potencial, mi kere tanto e area turistico di Cerro Colorado tin potencial grandi, pero tambe e area industrial mes bo por drecha waf, bo por haci hopi cos einan, e ta un area industrial pa 100 aña caba. Dus mi no ta wak pa aki bo lo mester haci algo otro cune, bo por crea un harbor area pa stad so todo. Si bo wak bon, e eigenlijk e port ta hopi cerca di San Nicolas mes, dje cayanan. Dus bo por destina hopi cos einan cu nos no haci nada cune. Mi ta kere ta full un otro impacto bo trece riba e isla, pero mester haci algo si. Dus pa mi ta kere no ta hustificable of no lo ta bon pa e pais pa nos sinta wara un aña mas of 2 aña mas y tur cos ta keda gewoon frustia bay nan, anto nada no ta pasa. Meskos ku gobièrnu, ATIA ta kere den un operashon duradero di refineria. Mi ta spera ku ta pa largo tambe, e gobièrnu pa 25 aña i nos ta spera ku esei por ta e kaso tambe, ku tin algu long term, no ku ta tur aña bo bolbe bèk na mesa, bolbe krea problema. I si esei bira e kaso, mi ta kere ora tambe bo yega bèk na mesa i bisa bo kiko e koki no ta work out. Ban buska algu otro, ban hasi algu ku ta mas permanente i ku tin un futuro mas mihó òf ku bo por plania mihó ku nel. Entonces esei ta loke nos ta wak awoki. Nos ta looking forward pa tende promé ku fin luna kiko ta e notisianan, sea positivo òf ménos positivo, pero mi ta kere na final al kabo whatever loke pasa mi ta kere si nos mester move hopi lihé pa hasi algo ku e área ei i pa esei trese un kresementu ekonómiko èkstra tambe pa e pais. ATIA por kompartí tambe e pensamentu di Kámara di Komèrsio pa ta krítiko ku lo trata di un operashon limpi ku rèspèt pa normanan ambiental. Nos ta kompartí esei ku Kámara, mi ta kere ku nos mester tene kuenta ku e leinan ambiental. Aruba mes a firma ultimo aki na Paris atrobe como parti di djele y ta na al caso loke Camara bisa tambe cu whatever haci. Mi ta kere esey tambe ta e compromiso cu gobierno a haci ta cu e refineria aki lo purba di draai. Tene unda cu por un refineria por draai green, so mi ta kere refineria al fin y al cabo no ta un industria limpi, pero mi ta kere bo por haci di un manera cu e ta mas environmentally friendly cu e tabata ta 50 of hasta 5, 10 aña pasa. Entonces, esei ta e posibilidat, ta papiando di gas, mi ta kere gas lo por hasi esei. Mi ta kere esei lo por trese hopi mas efficient, no solamente pa refineria, pero pa web tambe. Entonces, e por yuda tambe baha mas gasto na Aruba. Entonces, tur eseinan ta kona ku nos lo welcome. Nos lo kier wak pa si en berdad e habri tambe, bo sa ku e trahadornan ku bini nan no sa kefe den e poblashon lokal aktual, ku no mester bai importá mas hende, pasobra kada bes ku nos trese mas hende afó, e trese mas problema sosioekonómiko pa pais tambe. I tambe nos lo ke wak ku ora ke bin tambe, bo sa ku nan tambe ta un bon corporate citizen, ku nan tambe paga nan fair share meskos ku tur otro kompania na Aruba ta hasi. Mi ke mira, obviously bo ta haya bo incentive nan meskos ku tur hotelnan tin, tur otro kompania tin, pero bo paga bo fair share tambe komo un good corporate citizen na bo pais. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.